Ini kapal menuju Lampusua. Takut, Kak. Selanjutnya. Tidak, selanjutnya, tidak. Ini situasi Paotere. Oh, iya, iya, nggak apa-apa. Kondisi sore hari.